Teddy, mae'n rhaid i fi fynd i'r ysbyty yfory, a mae bach o ofan arna i ac os fi byth wedi bod i'r ysbyty o'r blaen. Ydy ti'n credu byddai'n iawn? Helo, Amelia. Fy enw I yw Capten G. G am gwellan fian. Rydw I wedi clywed dy fod ti'n mynd i'r ysbyty fori, a rydw I yma i egluro i ti beth i ddysgwyl. Der ni cael edrych ar y sgrin. O! Gelli di fynd i'r ysbyty mewn sawl ffordd. Weithiau, bydd dy ymweliad wedi cael ei drefnu ymlaen llaw, a bydd dy fam a dy dad yn mynd â ti yno. Weithiau, bydd rhaid i ti aros ar ôl mynd i'r uned damweiniau ac achosion brys. Ac weithiau, byddi di'n teithio o adre i'r ysbyty mewn un o'r rhain. Pan fyddi di'n cyrraedd, mae'n gallu bod yn brysur a swnllyd. Y rheswm am hyn yw bod y meddygon, nyrsys a staff eraill yn brysur iawn yn helpu'r plant i wella. Pan fyddi di'n cyrraedd, byddi di a dy deulu'n dod yma i fan aros, cyn i nyrs neu feddyg dy weldi. Weithiau, bydd angen aros am ychydig, ond mae hynny'n iawn gan fod yna lwyth o diganau i'w chwarae gyda nhw, a llyfrau i'w darllen. Bydd y nyrsys am wybod rhagor amdana ti, ac efallai byddan nhw'n cadarnhau pethau fel dy dymeredd, fydd hyn ddim yn para'n hir. Byddi di'n gwisgo band ar dy fraich sy'n dweud dy enw fel bod pawb yn gwybod pwy wyt ti. Efallai bydd angen i ti gael rhagor o brofion, fel bryderus, sgan neu brawf gwaed. Ond paid â phoeni, maen nhw'n defnyddio eli arbennig felly fydd e ddim mor boenus. Diolch, doctor. Os bydd y meddyg yn meddwl taw dim ond moddion sydd ei angen arno ti, mae'n bosib gallu di fynd adre yr un diwrnod. Ond, os na fyddi di'n ddigon iach, efallai bydd angen i ti gysgu yn yr ysbyty. O, nos da, Ted. Nos da, pawb. Mae rhai plant yn dewis dod â gobenydd, cwilt, teddy bear neu rhywbeth arall i'w cyturo. O! Mae mam, dad neu bwy bynnag sy'n gofalu amdana ti yn gallu aros gyda thi trwy'r amser os wyt ti am iddyn nhw aros. Byddan nhw'n gallu gwneud diod a chael rhywbeth i'w fwyta yn un o'r ystafelloedd. Tra byddi di'n aros gyda ni, gallu di chwarae yn yr ystafell chwarae neu wrth dyweli, yn dibynnu ar sut fyddi di'n teimlo. O, sgyswch fi. Helo, byddai na nawr. Os bydd angen llawdriniaeth arno ti, bydd porthor neu aelod o staff yn dy gasglu di i fynd i'r theatr. Bydd mam neu dad yn aros gyda thi yn yr ystafell lle byddi di mynd i gysgu, ac yn dod nôl i dy gasglu wrth i ti ddechrau dy huno ar ôl y llawdriniaeth. Weithiau, ddim yn aml, bydd angen gofal ychwanegol arno ti, lle mae llawer o beiriannau a monitorau. Mae ychydig bach fel bod mewn llong ofod, ac mae popeth yno i dy helpu di i wella. O, ti'n gweld, Amelia? Does dim angen poeni. Mae'r ysbyty yn cŵl. Falle bydd di ddim moyn mynd adre. Ac wyt ti'n siŵr allai fynd â Teddy gyda fi? Wrth gwrs. Rydw i'n mynd â Teddy i bob man gyda fi.